အားလုံးသော တရားချစ်ခင် တရားနာပရိသတ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့၊ မြတ်စွာဘုရားရှင်၏ တရားဥဓမ္မစကြာ ပါဠိတော်မြတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မှာဖြစ်ပါသည်။ ဓမ္မစကြာပါဠိတော်များကို မရွတ်ဖတ်မီ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ရှေးဦးစွာ ရှိခိုးကန်တော့ရပါမည်။ Karuṇātidalahridayaṃ paññābhīsodāvihatamohadhammaṃ, tannāramaralokāgaroṃ vande duggataṃ gativimuttaṃ. Karuṇātidalahridayaṃ မဟာကရုဏာတော်မြတ် တွင်းတက်ဖြစ် အေးမြသောစိတ်နှလုံးလည်း ရှိတော်မူပါပေထသော Paññābhīsodāvihatamohadhammaṃ အရဟတ္တမဂ်တည်းဟူသော ဉာဏ်လင်းဖြင့် အဝိဇ္ဇာတည်းဟူသော မိုက်မှောင်ကို ပယ်ခွာတော်မူပြီးထသော Tannāramaralokāgaroṃ လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအနန္တတို့၏ ကျောက်ထီးတန်းတူ လေးကရုပြုပွဲ တဆူတည်းသော ဆရာသခင်လည်း ဖြစ်တော်မူပါပေထသော Gativimuttaṃ devamanussānirayanipetatirisaṃ လာရန်ရှိငါးတန်းသော ဂတိတို့မှလည်း အထူးသဖြင့် ကင်းပါတော်မူပြီးထသော Duggataṃ သတ္တဝါတို့အား အကျိုးများကြောင်း ဟုတ်မှန်သောစကားကောင်းကိုသာ မိန့်ဆိုတော်မူပါပေထသော Buddhaṃ သစ္စာလေးရပ်တရားမြတ်ကို လက်ပေါ်တင်ထားပတ္တမြားကဲ့သို့ ပြတ်သားထင်ထင် သိမြင်ပေးတတ် ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို Ahaṃ ဓမ္မစကြာပါဠိတော်မြတ်တို့ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မည့် ကျွန်ုပ်သည် Vande vandāmi kāya vacī mano ခြည်လေးရေ သုံးလီဒွါရ ပဏာမဖြင့် တုတ်ကွာယိုကျိုး လက်ဆုံမိုးကာ ရှိခိုးကန်တော့လိုက်ပါ၏ မြတ်စွာဘုရား။ Bhikkhūnaṃ piṃsavaggīnaṃ isipatana nāmake migadāye dhammavaraṃ yantaṃ nibbānapāvakaṃ sahampati nāmakena mahābrahmena yācito catuddisaṃ pakāsanto lokanātho adesayi. Nanditaṃ sabbadevehi sabbasampattisiddhikaṃ sabbalokahitaṭṭhāya dhammacakkaṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi. Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Katame dve? Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete kho bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimāpaṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ. Saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi Ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave, pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi, ñāṇaṃ udapādi, paññā udapādi, vijjā udapādi, āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddhoti paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi. Akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke, bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipparanimmitakāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātumahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātumahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā yāmā devā tusitā devā nimmānaratī devā paranimmitavasavattī devā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ isipparanimmitakāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena layena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā imaṃ udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññāsi koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosi. Atha kho āyasmā aññāsi koṇḍañño diṭṭhadhammo pattadhammo viditadhammo pariyogāladhammo tiṇṇaṃ vicikiccho vigatakaṭhaṅkatho vītarajapatto aparavijjayo satthu sāsane bhagavantaṃ etadavoca: Labheyyahaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ labheyyaṃ upasampadānti. Ehi bhikkhūti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saddabbabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāva tassa āyasmato upasampadā ahosi. Atha kho bhagavā tathāvasese bhikkhudammiyā gāthāya ovati anusāsi. Atha kho āyasmanto ca vappassa āyasmanto ca bhaddiyassa bhagavatā dhammiyā gāthāya ovatiyamānānaṃ nusāsiyamānānaṃ virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Te diṭṭhadhammā pattadhammā viditadhammā pariyogāladhammā tiṇṇaṃ vicikicchā vigatakaṭhaṅkathā vītarajappattā aparavijjayā satthu sāsane bhagavantaṃ etadavocuṃ: Labheyyāma mayaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ labheyyāma upasampadānti. Etha bhikkhavoti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saddabbabrahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāvatiṃsaṃ āyasmantānaṃ upasampadā ahoti. Atha kho bhagavā satthavasese bhikkhū nīharappatto dhammiyā gathāya ovadi anussati. Yaṃ tayo bhikkhū piṇḍāya saritvā āharanti. Tena sabbako yāpeti. Atha kho āyasmanto samānamassa āyasmanto ca assisissa bhagavatā dhammiyā gathāya ovadiyamānānaṃ anussatiyamānānaṃ virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi. Yaṃ kiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Te diṭṭhā dhammā, pattā dhammā, viditā dhammā, pariyogāhā dhammā. Tiṇṇa vicikicchā vigatakaṭhaṅkachā vītarīsapattā aparapaccayā suṭṭhu sāsane bhagavantaṃ etadavocuṃ: Labheyyāma mayaṃ bhante bhagavato santike pabbajjaṃ, labheyyāma upasampadānti. Etha bhikkhavoti bhagavā avoca. Svākkhāto dhammo saraṭṭhā brahmacariyaṃ sammādukkassa antakiriyāyāti. Tāvatiṃsaṃ āyasmantānaṃ upasampadā ahoti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sabbabuddhānubhāvena gaṅgāvālucchasūmaka ပွင့်မိကြကုန်သော ဆူဆူသော ဘုရားရှင်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena မလေးတန် ဖိုလေးတန် နိဗ္ဗာန်ပရိယုတ် ဆိုအပ်သော ဆယ်တန်သော တရားတော်မြတ်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena မဂ္ဂထံလေးယောက် ဖလထံလေးယောက် ဆိုအပ်သော ရှစ်ယောက်သော အရိယသံဃာတော်မြတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ မျက်မှောက်ထင်ရှား ကလျာဏ ပုထုဇဉ်သံဃာတော်ရှင်သူမြတ်တို့၏ တန်ခိုး တေဇော အာနုဘော်တော်တို့ကြောင့်၎င်း၊ te tumhākaṃ ယနေ့ယခု ဓမ္မစကြာ တရားတော်မြတ်ကို နာယူကြည်ညိုကြကုန်သော သင် ဒကာဒယကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် sabbamaṅgalaṃ ကောင်းကျိုးချမ်းသာ ကျက်သရေမင်္ဂလာတို့သည် bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ပွားနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā လုံးစုံသော နတ်မြတ်နတ်ကောင်း ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်းတို့သည် rakkhantu အမြဲနေညာ စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Te tumhākaṃ ယနေ့ယခု ရွတ်ဆိုအပ်သော ဓမ္မစကြာ တရားတော်မြတ်တို့ကို ရွတ်ပွား သရဲဆဲ၍ နာယူကြည်ညိုကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်ပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် sadā နေ့ရောညပါ ခပ်ခပ်သိမ်း sukhī သုခိတာ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းနှင့် ပြည့်စုံကြကုန်သည် bhavatu bhavantu မုချမသွေ ဖြစ်ပွားကြပါစေကုန်သတည်း။ Sādhu, sādhu.